Faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa i lenei foi aso fou, malo le soifua. Le tautua faifaipea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa, ae usi mai o le faafofoga i le faaopoopoga o ana atamua i lenei aso. O le maliu faafuasei ai o le atalii 17 tausaga iā James Pelenato o Falelauniu Uta, e manatua pea e ona matua iā Maima ma le tama iā Pelenato. Tusa o le 6 i le afiafi o le Aso Sa na tea nei, a o aafia ai Samoa i savili malolosi ma timuga mamafa, lea na manatu ai le aiga tuaoi ua faafefefefe latou i gaui ane niu o le fanua o matua o James i lo latou fale. O le tuaoi o le susuga ia Leiataualesa Mauga, ma talosagaina ai loa matua o James pe mafai ona faalalo niu mo le saogalemu, ma faapena ai lava ona fai le tuuganiu i le afiafi o le Aso Sa, le aso 9 o Mati 2025. Na molimau le susuga a Leiataua i le tatou faatalanoaga o lona atalii na tu i le ili ae vaai e ia, ma e sa toso e tama le niu agai ese atu ma lo latou fale. Na paʻū le niu muamua, peitai, o le niu lona lua lea na paʻū foi ma tau fetuli ese tama. Ae o James, na toe foʻi ane i lona seevae na mamulu, ae maua atu ai e le uluulu o le niu ma taomia ai. O le molimau a lona uso, na maliu ai lava James i le fale. E le i ai lona tamā sa i le faatoaga i lea afiafi, ma ia faamatala le taimi mulimuli na la talanoa ai ma lona atalii i le Aso Sa lava lea. Ua agi lava le matagi, ua vaai mai ua moemoe atu, o atu ma lona kasegi. Sa ou fai atu e o i le fale o matagi, o le feoai i matagi. Ai, ai se ko ke o le fale o matagi, fai atu leai le faigofie vaai e faatoaga ke faaleagaina. Ia, oo mai ga la ga ae aga mai taeele a le timu ae ae ua mai ma le aiga manao toso niu. Ia, o si ou alii fesoasoani ia toe fai uo e alofa. Na ga alu e toso ngā niu. Ia wai uo ma tamaiti o le aiga la. E omai ia i tamaiti ma latou afa. Le na talosaga mai le, le niu. Ia ngā la ua iu ai ma. Ia, ou te le iloa se mea ua ou te le i ai au ia. Ae te i ua logo atu le faifeau po ua tea le valu. Se ke pena. E au kai ngā o si ou alii ua alu. E le i faigofie lou mafaufau o lou alii sa ka malosi sa. Ke nga ma talanoa le afiafi. Ua la o mai ua alu si ou alii. Ma koʻi maligi au ka loimaka mo mo ka lako kikilo i le falemai ka opo mai e le faigofie. O le va nonofo ai o tuaoi o lo o filemu ma fealofani e pei ona sa masani ona sau ai, a o le i maliu James, peitai, o lo o taofia le tino maliu o le atalii i le fale maliu o le Tupua Tamasese-Meaole i Motootua mo le faatanaga a leoleo ona faatoa teu ai lea. Ua faailoa mai e le Pulega o le Malosi Tau Eletise po o le EPC, Electric Power Corporation, le toe faaola ai o le auaunaga i le Beach Feeder o le motusia o le uila i le aoauli ananafi na aafia ai ma moli faasinoala ma molimauina ai foi le mau taavale sa tuu avanoa mau ave taavale ua fosi lava i le maso. O le mafuaaga e pei ona faailoa mai e le itulau o le EPC le motusia o le uila o laina malolosi nei sa motusia atu ai lava le eletise ona o tulaga femoumoua'i o lana auaunaga ma e sa le i lava le eletise mo le manaoga i lena taimi mo le Lefaga Feeder atoa faatasia ai ma le Beach Road Feeder. O le a mataituina lava tulaga i le eletise tuuina atu e saogalemu loa ia ona faatoa faaola atoa lea o vaega o lo o totoe ma faamalulu atu ai Samoa mai le EPC. O galuega sa faatino i se vaega o muamua sa tau faamaea le fausia o laina i lena itu o le atunuu ma faaola ai ma le saogalemu. Momoli mai ai le faafetai i le tapuaiga a o faia galuega faamaea laina fou mo le eliina o nofoaga o pou tetele o le laina malosi po o le high voltage lea na faatino ananafi ma toe faaauau ai galuega talu mai ananafi le faatuina o pou ma le fausia o le laina ina ia faamaea vave ai ona maua le auaunaga ma sa faapena ona toe ola le feeder i Lefaga ma faasolo i nisi o aiga na matusi laina i le savili po o lala laau ma laau ua pauu i luga o uaea ma motusia atu ai le eletise i maota ma laoa agai mai Moataa, Vaiala, Matautu, Falelauniu, Aleisa, Faleata ma le agai atu i Toamua. faaauauina lava galuega mo le faafoisia o le eletise i maota ma laoa o le tatou atunuu. I nisi o tala, o itumalo palota e i ai Falelatai ma Samatau, Falealupo, Anoamaa Numera 1 ma Palauli 3. O itumalo na e fa sa sainia i le faaiuga o le vaiaso maliega mo le faamatuuina atu o le vaega muamua o latou miliona numera 3. Ma sa auai atu i ai sui o Fono Faavae mai ia itumalo i le sainia o maliega o latou seleni i le maota o le Toa Salamasina Hall ma lipotia e le nusipepa a le Malo le Savali. I iloiloga a lipoti a Suetusi a le Komiti i le faaaogaina o le miliona muamua ma le miliona lua i atinae itumalo palota ia, na pasia aloaia ai e le Komiti Faapitoa le Poloketi o Atinae Itumalo i lana fonotaga i le aso 4 o Mati, le tatau ai ona sainia le maliega mo le faamatuuina atu o le miliona lona tolu mo itumalo e fa o taua i luga. Ua amata ai foi ma le faiga fou i le faatinoga o le vaevaeina o le miliona lea ua mua'i faamatuu le 70% o le miliona lona tolu, tusa o le $700,000 e aofia ai le $160,000 mo le faagaoioiina o totogi o le aufaigaluega o Fono Faavae ma galuega faatino, a o le isi $540,000 o le a agai tonu i le faatupeina o atinae manaomia e afioaga taitasi o itumalo palota. Faafetai ai e sui o ia Fono Faavae i le sainigalima e pei ona faaleo e le Taitai o le Fono mai le itumalo palota Anoamaa Numera 1, o le faipule foi lea o le itumalo, le Afioga ia Alaiasa Sepulona Moananu, i le mafai ona sainia vaega muamua o latou miliona lona tolu e faatino ai ia atinae a o latou itumalo. E toalima 50 alii ma tamaitai ua fai ai nei toleniga faaleoleo e pei ona taua i le itulau a le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui ma le Ola Toefuataina. O le aso Lua o le vaiaso nei 11 o Mati, lea na patipatia ai le ava faafeiloai aloaia ai le vasega lea e taitai o le Matagaluega. O tu lava ia ma aga masani ai o le Matagaluega i taimi amata o se galuega faataitai, aemaise tagata o i ai le faamoemoe ia avea ma nisi o le aufaigaluega. Na faamalosiau ai foi le Komesina le Susuga Auapaau Logoitino Filipo ma ia faamanatu le taua o le tuu i ai o le loto atoa i le aoaoga ae o le matafaioi o le avea ai ma leoleo. O le aoaoga lea e fa masina e faatautaia lava i le faleaoga o leoleo i Tafaigata. O i ina ua i ai vaega faapitoa o le lotoa e toleni ma faia ai aoaoga o alii ma tamaitai i galuega faaleoleo, e aofia ai ma le aoaoga i tomai tau le Tulafono, galuega faatino talafeagai ma le faamalosia o le Tulafono. O luitau o lea aoaoga i itu uma o taua i luga i taimi o le aoga i le tino ma le mafaufau e tapena ai le tagata mo le faaleoleo. O le sao o le Matagaluega i le siitia o ana tagata faigaluega mo le malupuipuia o Samoa, faapena foi ona limataitaiina ai le 50 o alii ma tamaitai lea ua amata ai le vasega o le 2025. Faafetai lau faafofogaaga i le tautua faifaipea a le Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi itula.